Japan da leiriba miyosing asi yamna hai singba aduga honaba yamna kanbagi wari aikoi loinamagna tar karamna hairiba leibag asina asi yauna santi leina tangdu leitana leiba ngamliba kamdauna Japan da leiriba angangsing asina anau anauba wakhalon kaya puthokpa ngamliba tasengna Japan da leiriba education system ase prithivida leiriba leibaksingna matau tamjaningai Japanese government na makhoi education system asi satra singda kanaba pibada natana satra singda yamna nungaiba maong amasu oihannaba kanna hotnari Japan da angang ama sema matamda tattan hainaba wahai ama lei madudi manner before knowledge haiba asini masina haininglibadi thaksi kasi thaugalon bebar haibasina angang amana lariki oiba loksing gyan tansendringai matamdagi leigadabani haiba asini mayam aikoi ge leibang sidadi angang amana school hek kaba horpadagi mahaki mama mapa amadi school yoda singna angang aduda tattana hairibasi exam da mark yamna phangnaba aduga rank wangna laknaba singaktani angang adubo hena haininglibani haiduna phu saiduna waraklibani adubu Japan dadi masigi chanabi ase taude Japan da leiba school sing dadi satra mana grade 4 haibadi chawrangna satra duna sahi tara sutri faubadi school da parikya amata thahande makhoi gi school adugi pandam haibabu angang adugi loksing gyan changing tauba do natte makhoi gi haibabu angang aduda aphaba thaugalon bebar laihanba adun masina maram oiraga angang singbo aphaba lamchat sajat ama laihanba haibasina makhoi pandam makhoi agang sing aduda karamna ahal laman bu ikai khumnaba utkani aduga mahausa amadi jiba panba singbo karamna nungsina loinagani haibadu takpi tambiri masida natana makhoina angang sing aduda atopa mioi singbo karamna nungsigani aduga masana masabu asawbadagi phat karamna phathagadagi haibadu yamna angang oiringaidagi takpi tambi hairi Japan ki school singadi makhoi ki satra singi maraktagi group macha macha semdoktuna makhoi ki school ado luna nana thambagi thabak ase tawi hairi maram asina Japan ki school singda sakwida natragana janitor thambagi thoidokte hairi matang asida aikoina ningsingba yaribasi 2018 gi FIFA World Cup ki Japan amasung Belgium gi match amada Japan na Belgium ki makutta maithiba danglaba fawbasu Japan ki supporter sing aduna match adubu yengba lagiba miyoi singna stadium adu mosalamba adu Japan ki supporter singna sengdoklambagi wari aikoi pungnamakna ningsingba yai asigumlaba Japan ki top magul ase makhoina angang oiringaidagi makhoi ki school da takpi tambiba yauraklabani number na makhoi ki school singda angang sing aduna school da chaba thakpa tauba matamda makhoi ki hakchang da kanagadaba masi oiba chinjak singi matangda niti niyom semduna pidi hairiba niti niyom asi school sing aduna yamna marik chumna ngaktuna chatli apikpa angang singidamakta makhoina sana thaknaba asi professional chef khakta natana healthcare personnel sing haibadi dietitian sing yauduna angang sing adubu pija pikthak tauba yawi hairi aduga class aduda tamliba sata satri mayam aduga makhoibu takpi tambiriba oza aduga punna saminei hairi masina oza amadi satra singi marakta yamna aphaba mari thamba ngami haina fongdokli Japan gi angang singna school suti tharba matung extracurricular course haibadi sports singing dancing na chingba asigumlaba class kaya ase yaurba matung thengna halakpa haibase makhoigi chatnabi amani aduga mayam Japan dadi angang amata makhoina primary lower secondary natraga secondary tamlingaida kaidawnungda fail oihande hairi number 4 aikoina school tamlingai matamda school chattaba natraga class bunk tawduna class yaudaba ase soidana yawbirangani adubu Japan da leiriba satra sing ase makhoigi school gi attendance ase 99.99% ni hairi aduga makhoi kaidawnungda school thengna suka de hairi 5. A single test decide their future. Makhoina high school tamba loisilakpa matamda Japan da leiriba satra sing asina common exam ama thagani
ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯃꯥꯔꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ ꯇꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯖꯄꯥꯟꯗꯗꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯚꯦꯀꯦꯁꯟ ꯁꯨꯇꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫